Bueno, get ready with me. No pregunten. Para ir a la oficina está diluviando, así que no sé qué ponerme, pero bueno, mi maquillaje. Hice un poquito de magia, Lo tenía bastante mal la cara, pero bueno. Outfit elegido. No sé si tanto, yo tengo mucho frío, pero no sé si hace 11 grados, o sea, no sé qué onda. El tema es que está diluviando. Así que no sé qué ponerme, porque tengo que ponerme una campera impermeable. Porque no hay taxis, porque hay paro de taxis, entonces, claro, tengo que caminar, que no es problema, pero 15 minutos bajo la lluvia voy a llegar empapada. Pero bueno, por lo menos se va a disimular un poco mi cara, capaz. Como que no se sabe si me mojé, si lloré. Bueno, nada, si eso te me pondré una bufanda y no sé, una campera. Sí, pero no mojar, no sé, no sé, no sé qué hacer. Pero nada, eso.